Ifedoyin akọ́mọláfẹ́ aya morire lónìí mo bọ́ rí ìbà fọlọ́run ọba tó dọ́ sí. ọmọ ọlọ́jọ́ bí òkú ọdún o oṣù kù àṣeyẹ kórìjẹ́ òpẹ́ láyé wa tún ṣe tẹ̀mí ìsìlówó lọ́mọ láìkú láìrùn tí í ṣe báàlì ọ̀rọ̀. ó ti ṣọdún èyí náà nínú àlàáfíà ohun ìlera tó péye tọdún tí ń bọ̀ àtúbọ̀ láyé torí pé kòkó kò lárọ̀ tá lé ọ̀dẹ́rẹ́gbó ọ̀dẹ́pẹ̀ràn wàwà kí gbogbo rẹ̀ ọmọ wá orí ọ̀dẹ́rẹ́gbó ọ̀dẹ́pẹ̀ràn kété kíkúrí ọ̀kété kárùn rí ọ̀kété ayé òní sú ọgbẹ́ òní yàwèrè lórí ọkọ̀ òní sunkún lórí ẹbí òní sunkún lórí ara òní sunkún. ó ti ṣọdún èyí náà wàá tún ṣe tẹ̀mí ìsìlówó lọ́mọ láìkú láìrùn tí í ṣe báàlì ọ̀rọ̀. Àkúrẹ́ ní ilé o ọmọ olóye mẹ́kun amúdásílẹ̀ tí mogun ẹnu pani. Àkúrẹ́ lómi méjì hàn péjèèjì láàlà àlà kan tí bẹ̀rì aládùnmí ọmọ òṣòkì tọmọ Àkúrẹ́ kẹ́ ẹ mọ̀mọ́ láàlà àlà ń bẹ́nu ọ̀kẹ́yẹ rẹ̀ ọmọ ọlọ́jà méjì tán ná lóòjọ́ bẹ́ẹ̀ bá ná torí ìta agún tán ẹ̀tún mọ́ ná ti mẹ̀sẹ̀ anáyè ọkùnrin Àkúrẹ́ ń tó kóòbọ̀ ọmọ àgàdà apẹ̀rin ilé bàbá rẹ̀ obìnrin Àkúrẹ́ ń tó dóbò ó fòṣì mi ló pẹ́ fún ẹ̀yin ọmọ ọlọ́jọ́ Òṣòdì ànáyè ọmọ ọlọ́jọ́ Òṣòdì àná kòrú náà ń korí kí bàbá tẹ̀yìn ó ṣọdún èyí náà ó wà ní mọ́bànújẹ́ o gbogbo ìgbà tí wàá lo lókè pẹ́ pátá nínú ayọ̀ ohun ìdùnnú ló fi hàn lò ayé òní sú ọgbẹ́ òní yàwèrè ayé òní faṣọ dí ẹ̀yà wọn níjà ọ̀sì òkò láìro tẹ́lẹ̀ bó o bá ṣe lù níyọ́ ọmọdún bó o bá jí ire tó o bá sùn ire bó o bá yí sọ̀tún ire bọ́ ọ bá yí sòsì ire níre là ń sọ̀rọ̀ àtàrí òjòjú èṣòwò kọ́mọ́lé náà já kókó kórarọ̀ tá lé wàá gbó bí olú gbogbo tí gbó láyé wàá gbó bí olú gbogbo tí gbò wàá gbó bí àwọn àgbà kan tán fọmúwú sonde sọ̀run níjọ́sí ọmọwú jẹ títí ọmọwú dọ̀kínní ayé òní sú ọgbẹ́ gbogbo bí tọ́ ọ bá rìn sí lórígun mẹ́rin ẹ̀rìn àgbáyé wa mọ́ bá àánú pàdé happy birthday to you o ọmọ ẹ ti ṣọdún èyí náà ìgbà ọdún ẹni ni ọgọ́rùn ọdún ẹni ni wà á tún ṣe 50 láyé wà á ṣe 60 wà á ṣe 70 wà á ṣe 80 wà á ṣe 90 wà á ṣe 100 láyé happy birthday to you long life and prosperity ìgbà ọdún ẹni ló fi ṣe.